Kate pensait qu'elle savait ce que signifiait le mariage. Compagnie, douceur, respect. Mais la passion. Ce mot n'avait jamais franchi le seuil de leur chambre. Andrew était tendre, attentionné, mais ses mains ne s'attardaient jamais. Ses baisers étaient polis, bref, comme une case à cocher sur une liste. Elle se disait que cela suffisait. Jusqu'à cette soirée ordinaire dans la cuisine, quand ses mains se posèrent sur sa taille avec une urgence qu'elle n'avait jamais connue. Et à cet instant précis, tout ce qu'elle croyait comprendre de son mari vola en éclats. Kate avait toujours su qu'Andrew était différent. Dès leur premier rendez-vous, il dégageait cette aura d'homme doux, poli, réfléchi, mais enveloppé d'une couche invisible de retenue, comme s'il y avait une fine vitre entre lui et le reste du monde. Elle était tombée amoureuse de la façon dont il la regardait, comme s'il tentait de déchiffrer une langue ancienne qu'il n'avait jamais apprise. Il y avait quelque chose de vulnérable dans ce regard, quelque chose qui donnait envie de s'approcher, de briser cette paroi invisible. Mais le mariage avait révélé une vérité inconfortable. Andrew ne la touchait pas. Pas comme elle l'avait espéré. Pas comme son corps en avait soif. Ses baisers étaient brefs, presque trop courtois, un bisou avant de partir au travail, une étreinte latérale devant la télé. Ses mains n'exploraient jamais, ne s'attardaient jamais sur sa peau. On aurait dit qu'il avait peur de la briser, ou de se briser lui-même. Kate essayait de comprendre. Peut-être était-il simplement réservé. Peut-être avait-il besoin de temps. Peut-être était-ce ainsi qu'il exprimait l'amour, par des gestes pratiques, des mots prudents, une présence silencieuse à ses côtés chaque nuit. Elle se persuadait que c'était suffisant, que l'amour n'avait pas besoin d'être fait d'urgence passionnée et de mains désespérées. Mais la nuit, quand le silence emplissait la chambre et qu'Andrew dormait paisiblement à côté d'elle, Kate restait éveillée. Ses pensées vagabondaient vers des endroits qu'elle n'osait pas partager. Ne la désirait-il pas? Y avait-il quelque chose qui clochait chez elle? Chez lui? Chez eux deux? L'air entre eux était lourd de non-dits, une tension qui flottait comme un brouillard, invisible, mais indéniable. Lors de dîner au restaurant, elle observait les couples autour d'eux, mains entrelacées sur la table, regard complice, effleurement discret mais délibéré, et elle ressentait une pointe dans la poitrine. Pas vraiment de la jalousie, plutôt une forme de manque pour quelque chose qu'elle n'avait jamais eu. Un mardi ordinaire, l'odeur d'ail sauté emplissait la cuisine tandis que Kate coupait des carottes sous la lumière ambrée du lustre suspendu. Le bruit rythmé du couteau contre la planche en bois était presque hypnotique. Elle était pieds nus, vêtue seulement d'un grand t-shirt et d'un short de pyjama, les cheveux relevés en un chignon désordonné. Une scène domestique, banale, sans glamour. Andrew était rentré du travail quelques minutes plus tôt. Elle l'avait entendu monter l'escalier, se changer, redescendre. Elle sentait sa présence s'approcher de la cuisine mais ne se retourna pas. Elle continua à couper, concentrée sur le mouvement répétitif, presque méditatif. Puis elle le sentit. Des mains fermes, assurées, se posèrent sur sa taille. Ce n'était pas un contact accidentel. Pas un geste anodin en passant. C'était volontaire, délibéré. Ses paumes chaudes épousaient parfaitement les courbes de son corps, comme si elles avaient été moulées pour cet ajustement précis. Kate se figea. Le couteau s'arrêta en plein vol. Andrew colla son corps contre le sien, lentement, mais avec une fermeté qu'elle n'avait jamais connue. Son torse contre son dos, sa respiration rapide, irrégulière, effleurant sa nuque. « Je pense à toi bien plus que je ne le montre », murmura-t-il, la voix rauque, grave, chargée d'une intensité qu'elle ne parvenait pas à nommer. Les poils de la nuque de Kate se hérissèrent. Son cœur s'emballa. Elle posa le couteau sur la planche, les mains légèrement tremblantes. Il ne recula pas. Au contraire, ses doigts se resserrèrent doucement sur sa taille, comme s'il s'ancrait à elle, comme s'il avait enfin trouvé le courage de traverser cette vitre invisible qui les avait toujours séparés. Andrew souffla-t elle, mais ne put achever sa phrase. Il se pencha, ses lèvres frôlant presque la peau sensible derrière son oreille. « Je te désire, Kate. Je t'ai toujours désiré. Je ne savais simplement pas comment te le montrer. » Sa voix était une confession vulnérable, brute, vraie. Kate ferma les yeux, laissant la chaleur de son corps l'envahir, l'odeur de savon et de quelque chose d'indéfinissable, masculin, qui n'appartenait qu'à lui, la texture de ses mains, légèrement rugueuses à force de manipuler papier et stylo, mais qui maintenant explorait avec une délicatesse révérencieuse. Elle tourna légèrement le visage, juste assez pour que leurs regards se croisent. Et ce qu'elle vit là la désarma complètement. Du désir.
Pas seulement de l'affection. Pas seulement un amour abstrait, conceptuel. Un désir pur urgent, retenu depuis trop longtemps. Les yeux bruns d'Andrew étaient sombres, dilatés, fixés sur elle comme si elle était la seule chose existant dans l'univers. Alors montre-moi, souffla-t-elle, la voix tremblante mais ferme. Montre-moi maintenant. Il inspira profondément, comme pour se préparer à plonger dans des eaux profondes. Puis, lentement, il fit pivoter Kate pour qu'elle lui fasse face, son dos contre le plan de travail. Il posa ses mains de part et d'autre d'elle, la coinçant, pas par la force, mais par l'intention. Leur visage n'était qu'à quelques centimètres. Un souffle se mêlait à l'autre. Le temps semblait s'être ralenti, comme si l'univers attendait de voir ce qui allait se passer. Andrew leva la main et écarta une mèche de cheveux de son visage, ses doigts s'attardant le long de sa mâchoire, en suivant le contour avec une lenteur torturante. « Tu es si belle, Kate. Chaque jour. Et j'ai été un idiot de ne pas te le montrer. » Elle sentit ses yeux la brûler, pas de tristesse, mais de soulagement, de quelque chose en elle enfin vu, reconnu, désiré. Il se pencha. Et quand ses lèvres touchèrent les siennes, ce fut différent de tous les baisers qu'ils avaient partagés. Ce n'était pas poli. Ce n'était pas bref. C'était profond, prolongé, chargé d'une fin enfin assouvie pour la première fois. Ses mains glissèrent le long de ses flancs, explorant avec un mélange de curiosité et d'urgence. Kate agrippa ses épaules, sentant les muscles tendus sous le tissu. Elle l'attira plus près, supprimant tout espace restant entre eux. Le baiser s'approfondit. Les langues se rencontrèrent, explorèrent, se découvrirent. De petits gémissements s'échappèrent, d'elle, de lui, des deux. Le monde autour disparut. Il n'y avait plus de cuisine, plus de légumes oubliés, plus de lustres suspendus. Seule existait cette connexion enfin, pleinement. Quand ils se séparèrent enfin, tous deux étaient essoufflés. Andrew posa son front contre le sien, les yeux toujours fermés, comme s'il voulait mémoriser cet instant. « Je veux tout apprendre de toi, souffla-t-il. Tout ce que tu aimes. Tout ce qui te fait te sentir vivante. » Kate sourit, des larmes silencieuses coulant sur ses joues. « Alors reste, dit-elle, simplement mais lourde de sens. Reste avec moi. Comme ça. » Il ouvrit les yeux, et ce qu'elle y vit lui fit croire que le mariage qu'elle pensait connaître ne faisait que commencer. Quelque chose avait changé. Kate le sentait à la façon dont l'air vibrait quand Andrew entrait dans une pièce, à la façon dont le silence entre eux avait cessé d'être vide pour devenir chargé, lourd de possibilités inexplorées. Dans les jours qui suivirent cette nuit dans la cuisine, elle commença à remarquer les détails. De petits gestes autrefois passés inaperçus prirent soudain des contours nets, des significations cachées. La façon dont Andrew se rapprochait plus que nécessaire en lui tendant un verre d'eau. Dont ses doigts effleuraient les siens une fraction de seconde de trop. Dont il s'arrêtait en la croisant dans le couloir, son corps presque contre le sien, mais pas tout à fait, comme s'il testait les limites d'un nouveau langage. C'était une danse subtile, presque imperceptible pour un regard extérieur. Mais pour Kate, chaque mouvement était un séisme. Un matin, elle était dans la salle de bain, en train d'appliquer de la crème sur ses mains, quand elle remarqua son reflet dans le miroir. Andrew se tenait dans l'encadrement de la porte, appuyé contre le chambranle, à la regarder simplement. Il ne disait rien. Il n'en avait pas besoin. Son regard parlait pour lui, s'attardant sur la courbe de son cou, sur le mouvement de ses mains sur sa peau encore humide. Kate fit semblant de ne pas le remarquer, mais sentit la chaleur monter dans sa poitrine, ses joues, sentit son corps s'éveiller sous ce regard. C'était étrange, cette sensation d'être vue, vraiment vue, après si longtemps à se sentir invisible. « Tu me regardes fixement, » dit-elle sans quitter son reflet des yeux, un sourire jouant sur ses lèvres. « Je sais, » répondit-il sans détourner le regard. « Je ne peux pas m'en empêcher. » Elle se tourna lentement, s'appuyant contre le lavabo, croisant les bras, pas sur la défensive, mais avec provocation. « Et qu'est-ce que tu regardes exactement ?» Andrew fit un pas dans la salle de bain, puis un autre. L'espace entre eux se réduisit. L'odeur de son après-rasage, boisé, légèrement citronné, envahit ses sens. « Tout, » dit-il, la voix basse, presque un grondement. « La façon dont la lumière tombe sur ta peau. La façon dont tu te mords la lèvre quand tu réfléchis. La façon dont tu existes dans cette maison et la transforme en foyer. » Kate sentit son cœur s'emballer. Il n'avait jamais parlé ainsi, jamais mis en mots ce qu'il ressentait. Et maintenant chaque syllabe était une caresse.
Il s'approcha jusqu'à ce que quelques centimètres seulement les séparent. Il leva la main, hésita une fraction de seconde, comme s'il apprenait encore qu'il avait le droit, puis traça le contour de son bras du bout des doigts, un contact si léger qu'il semblait presque imaginaire. Mais sa peau se couvrit instantanément de frissons. « J'ai perdu tellement de temps », murmura-t-il, plus pour lui-même que pour elle. Kate posa sa main sur la sienne, entremêla leurs doigts. « Alors n'en perds plus. » Ils restèrent ainsi un moment en respirant simplement, existant dans le même espace, enfin sans barrière. Les nuits devinrent différentes. Avant, ils se couchaient chacun de leur côté du lit, respectant des frontières invisibles. Désormais Andrew la cherchait. Il l'attirait contre lui, l'enlaçait, enfouissait son visage dans ses cheveux. « Tu sens la lavande et autre chose, quelque chose qui me rend fou », murmura-t-il une nuit, ses lèvres effleurant sa nuque. Kate rit doucement, se retournant dans ses bras pour lui faire face. « Autre chose ? Toi. Rien que toi. » Elle passa ses doigts sur son visage, mémorisant chaque angle, chaque texture, la barbe naissante rugueuse sous ses doigts, les fines rides autour de ses yeux qui s'approfondissaient quand il souriait. « J'aime cette version de toi, » souffla-t-elle. « Celle qui dit ce qu'il ressent. »« Je l'aime aussi, » répondit-il en souriant. « Celle qui m'a appris comment faire. » Il l'embrassa alors, sans précipitation, mais avec intention. Un baiser lent, exploratoire, comme s'il découvrait chaque recoin de sa bouche, chaque soupir. Ses mains glissèrent le long de son corps, suivant la courbe de sa taille, remontant le long de ses côtes, s'arrêtant juste sous ses seins respectueux, mais clairement intéressés. Kate sentit le désir pulser en elle, bas, insistant. Elle se cambra contre lui, une invitation muette. Mais Andrew recula légèrement, plongeant son regard dans le sien. « Pas encore, » dit-il, la voix rauque. « Je veux prendre mon temps avec toi. Apprendre chaque centimètre, chaque son que tu fais, chaque façon de te faire te sentir bien. » Elle gémit doucement, frustrée et excitée à la fois. « Tu me tortures. »« Non, » corrigea-t-il, souriant d'une façon qu'elle n'avait jamais vue, sûr de lui, presque malicieux. « Je te savoure. » Kate commença à tester les limites, à le taquiner de façon subtile. Elle portait des vêtements plus près du corps, marchait pieds nus dans la maison sachant qu'il suivait chacun de ses mouvements du regard, s'attardait sous la douche en laissant la porte entr'ouverte, sachant qu'il luttait de l'autre côté contre l'envie d'entrer. C'était un jeu délicieux, une attente qui rendait chaque contact, chaque regard, chaque mot électrique. Une nuit, elle sortit de la salle de bain vêtue seulement d'un t-shirt fin, le sien, en réalité, qui descendait à mi-cuisse. Andrew était assis dans le lit, feuilletant un livre, mais ses yeux se levèrent dès qu'elle apparut. Le livre fut oublié. Il la regarda en silence, son regard descendant lentement sur chaque centimètre de peau découverte. Sa mâchoire se crispa. Ses doigts se refermèrent sur le drap. « Tu es magnifique comme ça, » dit-il, la voix tendue. Kate s'approcha lentement, s'arrêtant au pied du lit. « Comme ça » taquina-t-elle, feignant l'innocence. « Ce n'est qu'un t-shirt. »« C'est mon t-shirt » corrigea-t-il, le regard intense. « Sur ton corps. Et tu sais exactement ce que tu fais. » Elle sourit, grimpa sur le lit, rampa vers lui. Elle s'arrêta à quelques centimètres, les yeux rivés aux siens. « Et qu'est-ce que je fais ?» Il l'attrapa par le poignet, la fit basculer sur lui. Ses mains allèrent immédiatement à sa taille, la tenant fermement tandis qu'elle s'équilibrait sur ses cuisses. « Tu me rends fou » souffla-t-il, le visage enfoui dans son cou, son souffle brûlant contre sa peau. Chaque jour, chaque instant. Kate sentit tout son corps vibrer. Ses mains à lui glissèrent sous le t-shirt, explorant la peau nue. Elle se cambra, ses seins se pressant contre son torse. « Alors arrête de te retenir » le défia-t-elle, la voix tremblante de désir. Andrew recula juste assez pour plonger dans ses yeux, et ce qu'elle y vit la laissa sans souffle d'une faim brute, pure. « Bientôt » promit-il, la voix grave, chargée de promesses inassouvies. « Très bientôt. Mais quand je t'aurai enfin, Kate, je veux que ce soit parfait. Je veux te faire ressentir tout ce que j'aurais dû te faire ressentir dès le premier jour. » Elle gémit, frustrée, mais aussi profondément touchée, parce qu'il ne la désirait pas seulement, il l'honorait. « Tu es impossible » murmura-t-elle, mais elle souriait. « Et tu es à moi » répondit-il, scellant la phrase d'un baiser qui les laissa tous deux à bout de souffle. Quand ils se séparèrent, Kate s'allongea à côté de lui, la tête sur son torse, écoutant son cœur s'emballer. « J'ai attendu si longtemps cela »
confessa-t-elle doucement. Je sais, dit-il, ses doigts dessinant des cercles paresseux sur son dos. Et je suis désolé. Mais je suis là maintenant, complètement là. Kate ferma les yeux, sentant la paix se mêler à l'anticipation. Et tandis que le sommeil l'emportait doucement, une seule certitude pulsait dans son esprit, le meilleur restait à venir. Kate se réveilla avant Andrew ce samedi matin-là. La lumière filtrait à travers les rideaux, dessinant des rayures dorées sur son visage encore détendu dans le sommeil. Elle resta allongée à le regarder, la façon dont ses cils sombres reposaient sur sa peau, le mouvement subtil de sa poitrine qui se soulevait et retombait, sa main tendue vers elle sur le drap, comme s'il la cherchait même endormie. Quelque chose de fondamental s'était reconfiguré entre eux. Ce n'était pas seulement le contact physique, même si celui-ci était devenu constant, presque addictif. C'était la façon dont il la regardait désormais, comme s'il avait enfin retiré un bandeau qu'il portait depuis des années et pouvait, pour la première fois, vraiment la voir. Elle glissa hors du lit avec précaution, descendit à la cuisine, prépara du café. L'odeur forte et réconfortante emplit la maison. Elle cassait des œufs dans une poêle quand elle sentit ses bras l'enlacer par derrière. Ce n'était plus une surprise. C'était une attente délicieuse. « Bonjour », murmura-t-il contre ses cheveux, la voix encore rauque de sommeil. « Bonjour », répondit-elle en souriant, se laissant aller contre son corps. Andrew embrassa le sommet de sa tête, puis sa tempe, puis la courbe où son cou rejoignait son épaule, chaque baiser prolongé, délibéré. Ses mains reposaient sur ses hanches, ses pouces dessinant de l'encercle sur le tissu fin de son t-shirt. « Je pourrais m'habituer à ça, dit-elle doucement. « Tu ferais mieux de t'y habituer, répondit-il en la serrant un peu plus fort. Parce que je ne vais nulle part. Les jours prirent une texture différente. Chaque instant ordinaire, préparer le dîner, regarder la télé, plier le linge, se transformait en occasion de connexion. Kate remarqua comment Andrew créait des prétextes pour la toucher. Il ajustait son collier même quand il n'en avait pas besoin, retirait un fil imaginaire de ses cheveux, lui tenait la main en conduisant, son pouce caressant ses phalanges. C'étaient de petits gestes, mais chacun portait le poids de tout ce qui était resté tu pendant des années. Un après-midi, elle travaillait sur son ordinateur portable dans le bureau improvisé quand Andrew apparut avec une tasse de thé. Il la posa à côté du clavier, puis resta simplement là à la regarder. « Quoi » demanda-t-elle sans quitter l'écran des yeux, mais en souriant. « Rien. Juste toi qui travailles, concentré. C'est beau à regarder. » Kate leva enfin les yeux vers lui, haussant un sourcil. « Beau ? Je ne me suis même pas coiffé correctement aujourd'hui. » Andrew s'accroupit à côté de la chaise, tourna son visage vers lui. « Exactement, dit-il, sérieux. Tu ne fais même pas d'effort, et tu restes la plus belle chose que j'ai jamais vue. » Elle sentit le rouge lui monter aux joues. Même après tant d'années ensemble, il pouvait encore la faire se sentir comme une adolescente amoureuse pour la première fois. « Tu es ridicule. »« Je suis honnête, » corrigea-t-il, se penchant pour l'embrasser, un baiser doux qui s'approfondit quand elle répondit, sa main remontant dans ses cheveux à la base de sa nuque. Quand ils se séparèrent, tous deux respiraient un peu plus vite. « Je devrais te laisser travailler, dit-il, mais ne bougea pas. »« Tu devrais, » convint-elle, mais le ramena pour un autre baiser. Kate commença à organiser de petits moments, des gestes qui invitaient à l'intimité sans la forcer. Une nuit, pendant qu'ils préparaient le dîner ensemble, elle lança une playlist douce, guitare, jazz, voix qui chuchotait l'amour et le désir. La lumière ambrée de la cuisine créa une bulle autour d'eux, les isolant du reste du monde. Andrew coupait de l'ail, concentré, quand Kate s'approcha par derrière, enlaçant sa taille. « Danse avec moi » demanda-t-elle. Il rit, surpris. « Ici ? Maintenant ? Je suis couvert d'ail. Je m'en fiche. » Il posa le couteau, s'essuya rapidement les mains sur le torchon, et se tourna vers elle. Il l'attira contre lui, une main sur sa taille, l'autre entrelacée à la sienne. Ils se balancèrent lentement, sans technique, juste au rythme de la musique. Kate posa sa tête sur son torse, écoutant son cœur battre fort, solide, présent. « J'adore ça », murmura-t-elle. « Quoi ? Danser dans la cuisine ? Ça. Nous. La façon dont tu es là avec moi, vraiment là. » Andrew cessa de bouger. Il recula juste assez pour plonger dans ses yeux. Il leva la main, écarta les cheveux de son visage, le contact s'attardant sur sa mâchoire. « Kate », commença-t-il, la voix grave.
Je sais que j'ai été distant longtemps, et je suis désolé. Mais il faut que tu saches que c'est toi qui m'as appris à ressentir à nouveau. Tu m'as appris qu'il est permis de désirer, qu'il est permis d'avoir besoin de quelqu'un. Ses yeux brûlèrent de larmes contenues. Tu n'as pas besoin de... Si, l'interrompit-il doucement. Parce que tu mérites de l'entendre. Tu mérites de savoir que tu me rends fou, Kate, de la plus belle des façons. La façon dont tu fredonnes en cuisinant. Dont tu te blottis sur le canapé avec un livre. Dont tu me regardes quand tu crois que je ne fais pas attention. Je vois tout ça, et je veux tout ça. Une larme s'échappa, coulant sur sa joue. Il l'essuya de son pouce, puis se pencha et embrassa la trace humide. Tu es tout ce dont je ne savais pas avoir besoin, souffla-t-il contre sa peau. Kate l'attira dans un baiser profond, désespéré, chargé de tout ce que les mots ne pouvaient exprimer. Ses mains se resserrèrent sur sa taille, la plaquant contre lui. Elle sentit l'urgence dans son contact, la faim contenue qui pulsait entre eux. Quand ils se séparèrent enfin, tous deux étaient à bout de souffle. Andrew posa son front contre le sien, les yeux fermés, respirant profondément comme pour s'ancrer. « Je te veux », confessa-t-il, la voix si intense qu'elle faisait mal. Si fort que ça fait mal. Mais je veux faire les choses bien. Je veux que je veux que ce soit parfait pour toi. Kate sourit malgré les larmes. C'est déjà parfait parce que c'est avec toi. Cette nuit-là après le dîner, ils s'installèrent sur le canapé, Kate entre ses jambes, son dos contre son torse, une couverture légère sur eux deux. La télé était allumée, mais aucun ne faisait attention. Andrew passait ses doigts le long de son bras nu, traçant des lignes invisibles de l'épaule au poignet, un contact si léger qu'il provoquait des frissons sur toute sa longueur. Il explorait chaque centimètre comme s'il mémorisait une carte. « À quoi tu penses » demanda Kate, la voix ensommeillée. « Que je pourrais faire ça éternellement » répondit-il. « Te toucher. T'apprendre. » Elle tourna légèrement la tête, ses lèvres effleurant sa mâchoire. « Je veux que tu me connaisses » souffla-t-elle. « Tout de moi. » Andrew fit remonter sa main le long de son bras, puis sur le côté de son corps, suivant la courbe de sa taille, remontant lentement jusqu'à s'arrêter juste sous ses seins. Il hésita là, sa respiration s'approfondissant contre sa nuque. « Je veux tout savoir de ce qui te fait du bien, murmura-t-il. Tout ce qui te fait soupirer. Tout ce qui te fait frissonner. » Kate sentit la chaleur se répandre en elle. Elle se cambra légèrement contre lui, une invitation muette. Alors découvre, le défia-t-elle, la voix à peine audible. Il tourna son visage vers lui, captura ses lèvres dans un baiser lent, profond. La main qui hésitait enfin bougea, glissant sur son sein à travers le tissu, le pressant doucement. Kate gémit doucement dans le baiser et sentit son corps réagir, tendu, contrôlé. « Tu me tues, Kate » murmura-t-il contre ses lèvres. « Tu me tues de la plus douce des façons. » Elle se tourna complètement dans ses bras, à califourchon sur lui, leur visage à quelques centimètres. Ses yeux étaient sombres, dilatés de désir. « Alors laisse-moi te ramener à la vie » souffla-t-elle et l'embrassa de toute son âme. Ses mains parcoururent son dos, sa taille, ses hanches, explorant avec un mélange de révérence et d'urgence. Elle sentait son cœur s'emballer contre sa poitrine, sa respiration saccadée, le contrôle qu'il luttait pour maintenir. Et à cet instant, leurs corps entrelacés, les baisers devenant plus intenses, le monde complètement oublié autour d'eux, Kate sut qu'elle était prête, et lui aussi. Les jours suivants apportèrent un changement subtil mais indéniable. Andrew ne touchait plus Kate seulement quand l'occasion se présentait. Il créait les occasions. Il la cherchait, comme si son corps avait développé son propre magnétisme, attirant ses mains d'une façon qui semblait auparavant impossible. C'était un lundi matin. Kate se brossait les dents dans la salle de bain, encore ensommeillée, quand elle sentit Andrew s'approcher par derrière. Il ne dit rien. Il glissa simplement ses mains le long de ses flancs, des épaules aux hanches, cartographiant lentement chaque courbe comme quelqu'un qui étudie un territoire sacré. Elle cessa de se brosser, l'observant dans le miroir. Ses yeux étaient rivés sur elle dans le reflet intense, concentré, comme s'il mémorisait quelque chose d'important. « Tu vas être en retard au travail » dit-elle, la voix étouffée par la brosse à dents. « Je m'en fiche » répondit-il, ses lèvres effleurant le côté de son cou. Elle se rinça la bouche, se tourna vers lui. Il y avait une nouvelle assurance en lui, quelque chose qui n'existait pas quelques semaines plus tôt. Pas de l'arrogance. De la certitude. La certitude qu'il avait le droit de la désirer,
de la toucher, de la vouloir. Andrew, commença-t-elle, mais il l'interrompit d'un baiser, doux mais profond. Le genre de baiser qui disait bonjour et j'ai pensé à toi toute la nuit en même temps. Quand ils se séparèrent, il tint son visage entre ses mains, ses pouces caressant ses pommettes. Je veux tout savoir de toi, dit-il, la voix basse mais ferme. Tout ce que tu aimes, tout ce que tu n'aimes pas. Je veux apprendre à te toucher de façon à te faire oublier ton propre nom. Kate sentit la chaleur monter en elle, se concentrer bas, insistante. Alors commence à apprendre, souffla-t-elle. Et il le fit. Andrew se mit à la toucher davantage, sans précipitation, mais avec une intention délibérée. Chaque geste portait un sens. Une promesse. Une caresse sur la hanche en la croisant dans le couloir. Un baiser sur le front suivi d'un regard qui la déshabillait sans enlever un seul vêtement. Des doigts entrelacés pendant le dîner, son pouce traçant des cercles sur sa paume pendant qu'ils parlaient de leur journée. Kate remarqua les changements subtils, la façon dont il s'arrêtait quand elle entrait dans une pièce, son regard descendant lentement avant de rencontrer le sien, la façon dont son corps se penchait naturellement vers le sien comme attiré par gravité, la façon dont il trouvait des excuses pour être proche, d'ajuster la bretelle de sa robe qui avait glissé, retirer une poussière imaginaire du coin de son œil, caresser ses cheveux même quand ils étaient déjà parfaitement en place. Pendant un film un vendredi soir, Kate posa sa tête sur son épaule, cherchant du réconfort. Andrew passa son bras autour d'elle, l'attirant plus près. Puis il commença à passer ses doigts le long de son bras nu, de haut en bas, traçant lentement des motifs invisibles qui firent frissonner sa peau. Elle ferma les yeux, se laissant aller à la sensation. Elle ne faisait plus attention au film. Toute sa conscience était concentrée sur ce simple contact, qui envoyait des vagues de chaleur dans tout son corps. Il tourna légèrement le visage, ses lèvres effleurant sa tempe. « Tu trembles » murmura-t-il. « C'est toi qui me fais trembler » répondit-elle, honnête. Andrew glissa sa main de son bras à la sienne, entremêla leurs doigts. Il porta sa main à ses lèvres et embrassa chaque phalange une à une, lentement, révérencieusement, les yeux rivés au sien tout du long. « Je veux tout savoir de ce qui te fait réagir ainsi, dit-il. Chaque endroit qui te fait soupirer, chaque caresse qui te fait oublier le reste du monde. » Kate se tourna complètement vers lui, ignorant la télé. « Alors pourquoi attends-tu encore ?» Il sourit, ce nouveau sourire chargé de promesses et de secrets. « Parce que je veux que tu t'en souviennes éternellement quand ça arrivera enfin. » Les nuits devinrent un exercice de retenue délicieuse. Ils restaient allongés ensemble, entrelacés, explorant avec des caresses à la fois innocentes et lourdes d'intention. Andrew apprenait Kate à travers sa peau. Il découvrait qu'elle frissonnait quand il embrassait précisément l'endroit derrière son oreille, qu'elle cambrait le dos quand il traçait la ligne de sa colonne vertébrale du bout des doigts, qu'elle retenait son souffle quand il glissait sa main le long de l'extérieur de sa cuisse, remontant lentement, mais jamais jusqu'où elle le voulait vraiment. Il apprenait, et elle enseignait, pas avec des mots, mais avec des soupirs, des gémissements étouffés, la façon dont son corps répondait à chacun de ses mouvements. Une nuit ils étaient allongés face à face, jambes entrelacées. La lumière douce de la lampe de chevet dessinait des ombres dorées sur son visage. Kate passa ses doigts sur ses traits, la ligne forte de sa mâchoire, le nez droit, les lèvres qui connaissaient désormais chaque recoin des siennes. « Tu as changé, dit-elle doucement. Comment ça ? Tu es présent. Pas juste là, mais vraiment présent avec moi. » Andrew captura sa main, embrassa sa paume, puis son poignet où son pouls battait vite. « J'avais peur, confessa-t-il. Longtemps, peur de ne pas savoir te toucher, t'aimer comme tu le mérites. Alors je ne faisais rien. Et c'était pire. Et maintenant je sais que ça n'a pas besoin d'être parfait. Ça a juste besoin d'être vrai. » Il l'attira plus près, supprimant tout espace entre eux. Leurs jambes s'entrelacèrent davantage, leur corps s'ajustant comme des pièces enfin à leur place. Il embrassa son front, puis le bout de son nez, puis enfin ses lèvres, un baiser lent, profond qui disait plus que les mots ne pourraient jamais. Ses mains glissèrent sur son dos, sous son t-shirt, trouvant la peau nue. Elle gémit doucement, se cambrant contre lui. Elle sentit la réaction de son corps, respiration accélérée, muscles tendus, contrôle qu'il luttait pour maintenir. « Andrew » souffla-t-elle contre ses lèvres. « Je veux. » « Je sais » l'interrompit-il doucement. « Moi aussi. » « Mais pas encore, Kate. » Elle gémit de frustration, mais aussi de quelque chose de plus profond, parce qu'elle comprenait. Il ne la faisait pas attendre par cruauté. Il construisait quelque chose,
poser des fondations pour que quand ça arriverait enfin, ce soit inoubliable. Tu me tortures, murmura-t-elle. Je t'adore, corrigea-t-il et l'embrassa encore. Le samedi suivant, Andrew prépara le petit déjeuner. Kate descendit en chemise de nuit, cheveux en désordre, yeux encore ensommeillés. Il lui tournait le dos, remuant quelque chose sur la cuisinière. Elle s'approcha sans bruit, enlaça sa taille. Il cessa ce qu'il faisait, posa ses mains sur les siennes. « Bonjour », dit-il en se retournant dans ses bras. « Bonjour », répondit-elle en souriant. Il la regarda, vraiment regarda, comme s'il la voyait pour la première fois. Puis il fit glisser ses mains sur ses épaules, le long de ses bras, remonta les côtés de son corps, s'arrêtant à sa taille. « Tu sais ce qui me rend fou ?» demanda-t-il, la voix rauque. « Quoi ?» ?»« La façon dont tu me regardes. Comme si j'étais la seule personne au monde. Comme si rien d'autre n'importait. » Kate posa ses mains sur son torse, sentant son cœur s'emballer sous ses paumes. « Parce que pour moi, tu le es. Tu es tout. » Il la souleva sans effort, l'assit sur le plan de travail. Il se plaça entre ses jambes, ses mains fermes sur ses hanches. Leurs yeux étaient au même niveau, son visage à quelques centimètres du sien. « J'ai besoin de toi, Kate, » confessa-t-il. D'une façon que je n'aurais jamais cru possible. « Alors prends-moi » souffla-t-elle. Et quelque chose dans l'air changea. Une décision fut prise sans mots. Une promesse scellée d'un regard. Bientôt, très bientôt, il n'y aurait plus d'attente. La tension entre eux était devenue presque tangible. Kate la sentait dans l'air qu'ils respiraient, dans l'espace qui se réduisait entre leurs corps, dans la façon dont le regard d'Andrew s'attardait sur elle avec une intensité qui la faisait trembler intérieurement. Ce n'était plus seulement du désir. C'était un besoin. Elle se réveillait le matin et trouvait Andrew déjà éveillé, à la regarder, pas avec ce regard distant d'avant, mais avec une faim. Une faim qu'il ne cachait plus, qui flambait dans ses yeux sombres comme des braises vivantes. « Tu me regardes dormir ?» demanda-t-elle un de ces matins, la voix encore rauque de sommeil. « Je ne peux pas m'en empêcher » répondit-il en passant ses doigts sur son visage, traçant le contour de ses lèvres. « Tu es si belle comme ça, détendue, vulnérable, et tout à moi. » La façon possessive dont il dit « à moi » lui envoya un frisson le long de l'échine. Ce n'était pas de la possession au sens du contrôle. C'était de la possession au sens de l'appartenance mutuelle. Elle était à lui de la même façon qu'il était à elle. Kate se tourna complètement vers lui, pressant son corps contre le sien sous les draps. Elle sentit sa réaction immédiate, respiration irrégulière, muscles tendus, chaleur irradiant entre eux. « Montre-moi » souffla-t-elle. « Montre-moi à quel point tu me veux. » Andrew gémit doucement, enfouissant son visage dans son cou, ses lèvres trouvant la peau sensible. Y embrassa, mordilla légèrement, suça de façon à laisser une marque. Et Kate n'y vit aucun inconvénient. Elle voulait porter ses marques. Elle voulait que le monde sache qu'elle appartenait à quelqu'un. Ses mains glissèrent dans son dos sous sa chemise de nuit, doigts explorant chaque centimètre de peau nue. Elle cambra le dos, se pressant plus fort contre lui, sentant chaque muscle rigide, chaque respiration saccadée. « Kate » murmura-t-il contre sa peau, la voix tendue de contrôle. « Si tu continues, je ne pourrai plus m'arrêter. »« Alors n'arrête pas » répondit-elle en attirant son visage pour un baiser. Ce fut un baiser différent de tous les autres. Il y avait de l'urgence, du désespoir, des années de retenue qui débordaient enfin. Les langues se rencontrèrent, explorèrent, se dévorèrent. Les mains vagabondèrent sans restriction, les siennes sur ses courbes, les siennes sur ses muscles tendus. Andrew roula sur elle, le poids de son corps la plaquant contre le matelas d'une façon qui la faisait se sentir petite, protégée, désirée. Il retint ses poignets, leva ses bras au-dessus de sa tête, les maintenant la tendit qu'il la regardait. « Je n'ai aucune idée, » dit-il, la voix presque un grondement, « à quel point je pense à toi, à quel point je rêve de ça, de toi ainsi sous moi, complètement à moi. » Kate sentit la chaleur se répandre en elle, se concentrer bas, insistante, pulsant. « Andrew, s'il te plaît, » supplia-t-elle, sans se soucier du ton implorant de sa voix. Mais il recula, relâchant ses poignets, respirant profondément comme pour se ressaisir. « Pas encore, » dit-il. Mais il y avait de la douleur dans sa voix, comme si refuser lui faisait mal à lui aussi. « Je me suis promis que quand ça arriverait, ce serait parfait. Et ça le sera bientôt. Très bientôt. » Un matin, Kate s'habillait dans la chambre, choisissant ses vêtements de la journée.
Elle ne portait que des sous-vêtements, ses cheveux cascadant en vagues sur ses épaules. Elle ne remarqua pas quand Andrew entra, s'arrêta dans l'encadrement de la porte et se contenta de regarder. Quand elle finit par sentir sa présence, elle se tourna. Son regard la balaya de la tête aux pieds, lentement, appréciateur, affamé. Il n'y avait aucune gêne en lui, seulement une pure admiration. « Désolé, dit-il, mais sans détourner les yeux. J'aurais dû frapper. »« Tu n'as pas à t'excuser, » répondit-elle, sentant le pouvoir qu'elle avait sur lui, la façon dont son corps réagissait rien qu'en la voyant. « Tu aimes ce que tu vois. » Il fit un pas dans la pièce. Puis un autre, sans jamais quitter son corps des yeux. « Amy est bien trop faible pour ce que je ressens là tout de suite. » Kate sentit le courage monter en elle. Elle lui tourna le dos, regardant par-dessus son épaule. « Alors viens me le montrer. » Elle entendit sa respiration s'alourdir, sentit quand il s'approcha, s'arrêtant juste derrière elle. La chaleur de son corps irradiait mais ne touchait pas encore. Puis lentement il fit descendre ses doigts le long de sa colonne, du haut, vertèbre après vertèbre, jusqu'à s'arrêter à la courbe basse de son dos. Kate ferma les yeux, tremblant sous le contact. « Tu sens la lavande » murmura-t-il, se penchant pour humer le parfum à la courbe de son cou. « Et autre chose, quelque chose qui me rend complètement fou. » Il pressa ses lèvres là, embrassant, mordillant, suçant. Ses mains trouvèrent sa taille, l'attirant contre son corps. Kate sentit tout la fermeté, le désir, le besoin qu'il ne pouvait plus cacher. « Tu sens ça » demanda-t-il, la voix tendue. « Tu sens ce que tu me fais ?» Elle gémit, penchant la tête pour lui donner plus d'accès à son cou. « Oui » souffla-t-elle. « Et je veux plus. » Andrew la fit pivoter dans ses bras, ses mains remontant les côtés de son corps, s'arrêtant juste sous ses seins. Ses yeux cherchèrent les siens, sombres, pleins de quelque chose de sauvage à peine contenu. « Je peux t'embrasser » demanda-t-il. « Vraiment t'embrasser ? Comme je rêve de le faire depuis des semaines. »« Oui » parvint-elle à peine à dire avant que ses lèvres capturent les siennes. Ce fut un baiser désespéré. Mains vagabondes sans honte, les siennes explorant chaque courbe, les siennes griffant son dos par-dessus sa chemise. Langue entrelacée, souffle mêlé, gémissement étouffé en plissant la pièce. Andrew la souleva, elle enroula ses jambes autour de sa taille. Il la plaqua contre le mur, son corps l'ancrant là. Ils s'embrassèrent jusqu'à perdre haleine, jusqu'à ce que ses jambes tremblent, jusqu'à ce que le monde autour disparaisse complètement. Quand ils se séparèrent enfin, tous deux étaient à bout de souffle. Andrew posa son front contre le sien, les yeux toujours fermés. « Je ne peux plus attendre » confessa-t-il. « J'ai besoin de toi, Kate. D'une façon qui me consume. »« Alors n'attends plus » le supplia-t-elle. « Prends-moi aujourd'hui, maintenant. » Il ouvrit les yeux, et ce qu'elle y vit lui coupa le souffle, détermination, désir et amour. Tellement d'amour que ça faisait mal par son intensité. « Ce soir » promit-il, l'embrassant encore, doucement cette fois. « Je préparerai tout. Et quand je t'aurai enfin, Kate, ce sera inoubliable. » Le reste de la journée passa dans un brouillard d'anticipation. Kate arrivait à peine à se concentrer. Chaque message d'Andrew dans la journée était chargé de promesses voilées. « Je pense à toi. J'ai hâte de rentrer. Ce soir tu seras complètement à moi. » Quand l'heure arriva, elle s'habilla avec soin, une robe simple qui soulignait chaque courbe, cheveux détachés, parfum sur le cou et les poignets, cœur battant de nervosité et d'excitation. Elle descendit et trouva la maison transformée, bougies éparpillées dans la pièce, lumière douce créant des ombres dansantes sur les murs, sa playlist discrète en fond, guitare douce, voix chuchotant le désir et l'abandon. Et au centre de tout cela, Andrew en chemise habillée, manches roulées, la regardant comme si elle était la chose la plus précieuse au monde. « Tu es magnifique, dit-il, la voix rauque d'émotion. »« Tu as préparé tout ça ?» demanda-t-elle, les yeux brûlants de larmes contenues. « Pour toi » répondit-il. « Toujours pour toi. » Il tendit la main. Elle la prit. Et quand il la tira dans ses bras, quand leurs lèvres se rencontrèrent dans ce baiser plein de promesses sur le point d'être tenu, Kate sut que cette nuit allait tout changer, et elle était plus que prête. La maison était silencieuse, enveloppée d'une atmosphère d'attente. L'odeur de vin et de quelque chose qui cuisait au four emplissait l'air, se mêlant au parfum des bougies dispersées dans la pièce. Kate entendait son propre cœur battre fort, rapide, résonnant dans ses oreilles comme des tambours lointains annonçant l'inévitable. Andrew était dans la cuisine, terminant les derniers préparatifs du dîner.
Elle l'observait depuis l'embrasure de la porte, appuyée contre le chambranle. Il y avait quelque chose de différent en lui ce soir-là, une nouvelle assurance dans sa façon de bouger, une détermination dans la ligne de ses épaules. Il n'était pas nerveux. Il était certain. Comme s'il sentait le poids de son regard, Andrew se tourna. Leurs yeux se croisèrent à travers la cuisine, et quelque chose d'électrique passa entre eux, un courant invisible, mais si réel que Kate aurait presque pu le toucher. « Viens ici, dit-il, la voix basse mais ferme. Ce n'était pas une demande. C'était un ordre doux. Kate s'approcha pieds nus, la robe frôlant ses cuisses à chaque pas. Quand elle fut assez près, Andrew éteignit le feu, s'essuya les mains sur le torchon, et se tourna complètement vers elle. Pendant un moment, ils se regardèrent simplement, s'étudiant, mémorisant, se préparant à franchir une ligne qui, une fois franchie, les changerait à jamais. Puis Andrew tendit la main. Kate la prit, sentant la chaleur, la fermeté, l'intention. Il l'attira contre lui, supprimant tout espace entre eux. De sa main libre, il écarta les cheveux de son visage, ses doigts s'attardant sur la courbe de son cou. « Tu es sûr ?» demanda-t-il, ses yeux scrutant les siens. « Parce qu'une fois que j'aurai commencé, Kate, je ne sais pas si je pourrai m'arrêter. » Elle posa sa main sur son torse, sentant son cœur s'emballer sous sa paume. « Alors n'arrête pas » souffla-t-elle. « Montre-moi tout ce que tu as retenu si longtemps. » Quelque chose se brisa en lui. Kate le vit dans ses yeux, le dernier fil de retenue qui lâchait. Et puis il l'embrassa. Ce n'était pas doux. Ce n'était pas tendre. C'était affamé, désespéré, des années de désir enfin libérées. Ses mains étaient partout, sur son visage, sur son cou, glissant dans son dos, agrippant sa taille, l'attirant impossiblement plus près. Kate répondit avec la même intensité, doigts emmêlés dans ses cheveux, ongles griffant légèrement son cuir chevelu, arrachant un gémissement rauque qui la fit trembler. Andrew la souleva sans effort, l'assit sur le plan de travail. Il se plaça entre ses jambes, ses mains remontant ses cuisses, faisant remonter sa robe. Ses yeux suivaient le chemin de ses mains, sombres, affamés, possessifs. « Tu es si belle » murmura-t-il, plus pour lui-même que pour elle. « Si parfaite. » Il se pencha, embrassant la courbe où son cou rejoignait son épaule. Ce n'était pas un baiser doux. C'était une marque. Il suça, mordilla, lécha, laissant sa présence gravée sur sa peau. Kate rejeta la tête en arrière, offrant plus d'accès, gémissant doucement quand ses dents trouvèrent l'endroit précis qui la faisait perdre tout contrôle. Andrew, halta-t-elle, ses ongles s'enfonçant dans ses épaules. « S'il te plaît. » Il recula juste assez pour plonger dans ses yeux. Il y avait quelque chose de sauvage là-dedans, mais aussi de révérencieux, comme si elle était à la fois sa proie et sa déesse. « Pas ici, dit-il, la voix rauque. Pas comme ça. Tu mérites mieux. » Avant qu'elle puisse répondre, il la souleva du plan de travail, la tenant par les hanches. Elle enroula ses jambes autour de sa taille, ses bras autour de son cou. Il la porta à travers la maison, passant devant la pièce aux bougies vacillantes, montant l'escalier et chaque pas mesuré, délibéré. Kate embrassa son cou pendant le trajet, petit baiser, légère morsure, langue traçant le pouls rapide qui battait là. Elle sentit quand il trébucha légèrement sur la dernière marche, entendit le gémissement étouffé qui lui échappa. « Tu vas me tuer avant même qu'on arrive à la chambre » murmura-t-il, mais il y avait de l'humour dans sa voix, et du désir. Tellement de désir. Enfin, ils atteignirent la chambre. Andrew la posa avec précaution mais ne la lâcha pas. Ses mains restèrent sur sa taille, ferme, ancrée. Il regarda autour, le lit au drap propre, les bougies qu'il avait allumées plus tôt, la lumière douce qui rendait tout intime, sacré. Puis il la regarda, et Kate vit la vulnérabilité revenir un instant. « Je veux que ce soit parfait pour toi » confessa-t-il. « Je veux te faire ressentir tout ce que tu mérites. » Kate posa ses mains sur son visage, le forçant à regarder dans les yeux. « C'est déjà parfait » dit-elle fermement. « Parce que c'est toi. Parce que c'est nous. Parce que nous y sommes enfin. » Il sourit, ce sourire qui n'était que pour elle. Puis il se pencha et l'embrassa doucement cette fois, révérencieusement. Un baiser qui était une promesse, une prière, un commencement. Quand ils se séparèrent, il commença à déboutonner sa robe, lentement, un bouton à la fois, ses yeux rivés aux siens, observant chaque réaction, chaque soupir. Quand le tissu glissa enfin de ses épaules et tomba au sol, il recula juste pour regarder. Kate se tenait là en lingerie simple,
mais pour lui c'était comme si elle portait quelque chose digne d'une déesse. Il tendit la main, la touchant du bout des doigts, épaules, clavicules, descendant la vallée entre ses seins, traçant sa taille. Parfaite, souffla-t-il. Tu es absolument parfaite. Kate sentit le rouge lui monter aux joues mais ne détourna pas le regard. Elle s'avança, commença à déboutonner sa chemise. Ses doigts tremblaient légèrement, mais elle ne s'arrêta pas, bouton après bouton, révélant la peau hâlée, les muscles définis, les marques d'une vie vécue. Quand la chemise tomba, elle passa ses mains sur son torse, sentant la chaleur, les muscles se tendre sous son contact, le cœur qui s'emballait. « À mon tour de le dire, murmura-t-elle. Tu es magnifique, Andrew. Et tu es à moi. » Il gémit, capturant ses lèvres dans un baiser qui s'approfondit rapidement. Ses mains trouvèrent la grappe de son soutien-gorge, le défirent avec une aisance qui la surprit. Le tissu tomba, et il n'y eut plus de barrière. Andrew recula, la regardant avec une intensité qui la fit trembler. Puis lentement il posa ses mains sur ses seins, sentant leur poids, caressant, ses pouces passant sur les tétons durcis. Kate cambra le dos, un gémissement s'échappant de ses lèvres. La sensation était électrique, parcourant chaque terminaison nerveuse, se concentrant bas, pulsant. « Allonge-toi pour moi » demanda-t-il, la voix épaisse de désir à peine contenue. Elle obéit, s'allongeant sur le lit, cheveux étalés sur l'oreiller, yeux rivés sur lui. Andrew retira le reste de leurs vêtements, les siens et les siens, jusqu'à ce qu'il n'y ait plus rien entre eux que peau et désir. Il s'allongea à côté d'elle, appuyé sur un coude, juste à regarder. Sa main libre traça des motifs invisibles le long de son bras, descendant le côté de son corps, le long de sa cuisse, remontant encore. « J'en ai rêvé » confessa-t-il. « De toi ainsi avec moi, complètement à moi. » « Alors arrête de rêver » souffla-t-elle, « et prends-moi. » Et il le fit, lentement, révérencieusement. Chaque caresse une découverte, chaque baiser une promesse. Il explora chaque centimètre d'elle, apprenant ce qui la faisait soupirer, gémir, se cambrer et supplier. Et quand ils se joignirent enfin, quand leurs corps s'emboîtèrent comme s'ils avaient été faits l'un pour l'autre, Kate sut que plus rien ne serait comme avant. C'était la première fois, la première vraie fois, et ce n'était que le début. Le monde s'était réduit à eux deux. Rien d'autre n'existait au-delà de la pièce baignée de la lumière douce des bougies, au-delà des souffles entrelacés, au-delà de la peau contre la peau. Kate sentait chaque battement de son propre cœur résonner dans son corps, se sentant à la fois vulnérable et puissante sous le regard d'Andrew. Il l'allongea avec une délicatesse révérencieuse, comme si elle était faite de quelque chose de précieux qui pouvait se briser. Mais il y avait aussi de la fermeté, dans les mains qui tenaient ses hanches, dans les yeux qui ne la quittaient pas une seconde, dans la façon dont son corps se positionnait au-dessus du sien sans hâte mais avec une intention claire. « Tu trembles » murmura-t-il, passant ses doigts sur son visage, écartant une mèche tombée sur ses yeux. « Je suis nerveuse » confessa-t-elle, honnête et excitée, et j'ai peur de l'intensité de ce que je ressens. Andrew se pencha, embrassa son front, puis le bout de son nez, puis enfin ses lèvres, doucement, réconfortant. « Moi aussi » avoua-t-il. « Mais nous sommes là-dedans ensemble, toi et moi, comme ça aurait toujours dû être. » Il commença à descendre. Il embrassa sa mâchoire, la courbe de son cou, sa clavicule, chaque baiser prolongé, délibéré, laissant des marques invisibles qu'elle savait qu'elle porterait toujours. Ses mains traçaient le chemin avant ses lèvres, descendant ses épaules, suivant sa taille, agrippant ses hanches. Quand il atteignit son cou, il s'arrêta. Il leva les yeux, cherchant sa permission. Kate hocha simplement la tête, incapable de parler. Et puis il suça doucement cet endroit sensible où son cou rejoignait son épaule, la faisant cambrer le dos. Kate gémit doucement, un son qu'elle ne savait même pas pouvoir produire. Ses mains trouvèrent ses cheveux, tenant, tirant, le gardant là. Andrew poursuivit son exploration, embrassant le long de sa clavicule, descendant au centre de sa poitrine, sur son ventre. Ses mains glissèrent le long des côtés de son corps, explorant chaque courbe, chaque centimètre de peau, comme s'il mémorisait une carte sacrée. Il continua plus bas. Il embrassa son ventre, sa langue traçant le contour de son nombril. Ses mains glissèrent le long de ses cuisses, les écartant lentement, créant l'espace pour qu'il se place là. Kate sentit son cœur s'emballer, vulnérabilité et désir mêlés dans une combinaison enivrante. Elle sentait son souffle là chaud contre la peau la plus sensible, et tout son corps tremblait d'anticipation. « Tu es si belle » murmura Andrew, plus pour lui-même que pour elle. Parfaite à tous points de vue. Quand sa bouche trouva enfin son centre, Kate manqua de quitter le lit.
La sensation était électrique, écrasante, rendant impossible de penser à autre chose qu'à cet instant, ce contact, cette langue l'explorant avec un dévouement qui frôlait l'adoration. Andrew, halta-t-elle, ses mains agrippant les draps, puis ses cheveux, ne sachant où s'ancrer. Oh mon Dieu, Andrew! Il ne répondit pas avec des mots. Il intensifia seulement, sa langue traçant des motifs qui lui faisaient voir des étoiles, ses doigts rejoignant l'exploration, entrant lentement, se courbant, trouvant cet endroit qui la fit crier. Kate se sentit se défaire. Chaque terminaison nerveuse était en feu. Chaque muscle tendu, tout son être concentré sur cette sensation croissante, montant, montant, montant. Laisse-toi aller, murmura Andrew contre elle, la vibration de sa voix ajoutant une couche supplémentaire de sensation. Laisse-moi te sentir, Kate. Laisse-moi te voir comme ça. Et elle se laissa aller. L'orgasme la frappa comme une vague, balayant tout, la laissant tremblante, à bout de souffle, complètement perdue dans la sensation. Andrew la guida à travers, ne s'arrêtant pas avant d'avoir senti le dernier frisson, le dernier soupir. Quand il remonta enfin, son visage luisant des preuves de son abandon, ses yeux étaient sombres, affamés, mais aussi frappés d'émerveillement. « Tu es la plus belle chose que j'ai jamais vue, dit-il, la voix rauque. Et je n'arrive pas à croire que tu es à moi. » Kate l'attira dans un baiser profond, désespéré, goûtant sa propre saveur sur ses lèvres. C'était intime d'une façon qui la faisait se sentir complètement connectée à lui. À ton tour, souffla-t-elle contre ses lèvres. Mais Andrew secoua la tête. C'est pour toi, dit-il. Ça a toujours été pour toi. Non, corrigea-t-elle, ses mains glissant sur son corps, sentant les muscles tendus, la peau chaude, la preuve évidente de combien il la désirait. C'est pour nous ensemble. Elle le fit rouler, s'installa à califourchon sur lui, ses yeux rivés aux siens. Elle vit la surprise là, mais aussi le désir s'intensifier. Ses mains allèrent immédiatement à ses hanches, tenant, guidant. Kate se positionna, le sentant là, prêt, pulsant. Pendant un moment, ils restèrent simplement ainsi, se regardant dans les yeux, respirant ensemble au seuil de quelque chose qui les change à jamais. Puis, lentement, elle s'abaissa. La sensation était écrasante, plénitude, connexion, deux devenant d'une façon qui transcendait le physique. Kate ferma les yeux, la tête rejetée en arrière, un long gémissement s'échappant tandis qu'elle s'ajustait à lui. Les mains d'Andrew se resserrèrent sur ses hanches, ses doigts s'enfonçant dans sa chair, laissant des marques qu'elle savait qu'elle serait heureuse de porter. Kate, gémit-il, la voix tendue de contrôle à peine maintenue. Tu me tues. Si parfaite. Si serrée. Si à moi. Elle commença à bouger lentement d'abord, trouvant le rythme, apprenant ce qui les faisait gémir tous les deux. Andrew la guidait avec ses mains mais la laissa mener, observant chaque mouvement, chaque expression, mémorisant tout. Quand elle se pencha en avant, l'angle changea d'une façon qui lui fit voir des étoiles. Andrew en profita pour capturer ses lèvres dans des baisers profonds, ses mains explorant son dos, descendant la courbe de sa colonne, intensifiant chaque sensation. Je ne tiendrai pas, halta-t-elle, le rythme s'accélérant, poursuivant quelque chose qu'elle sentait monter. Andrew, j'ai besoin. Je sais, dit-il, les faisant rouler d'un mouvement fluide jusqu'à ce qu'elle soit sur le dos et lui au-dessus. Laisse-moi m'occuper de toi. Il prit le contrôle alors, coup de rein profond, mesuré, chaque atteignant exactement où elle en avait besoin. Une main tenait sa hanche, l'autre entrelacée à la sienne à côté de sa tête, doigts entremêlés, connectés de toutes les façons possibles. Kate enroula ses jambes autour de sa taille, l'attirant plus profond, plus près, plus de tout. Leurs yeux restaient rivés l'un à l'autre voyant chaque émotion, chaque sensation, chaque moment de vulnérabilité et de force. Je suis proche, halta-t-elle. Andrew, je... Avec moi, demanda-t-il, la voix tendue. Viens avec moi, Kate. Ensemble. Et ensemble ils vinrent. L'orgasme la frappa avec une force renouvelée, plus intense parce que partagée, parce qu'elle sentait Andrew se briser en même temps, parce qu'elle entendait son nom sur ses lèvres comme une prière, une malédiction, une bénédiction. Ils tremblèrent ensemble, respirèrent ensemble, revinrent sur terre ensemble. Après, quand leurs battements de cœur ralentirent et que la réalité commença à revenir, ils restèrent entrelacés. Andrew roula sur le côté, l'attirant contre son torse, ses bras l'enlaçant comme s'il ne voulait jamais la lâcher. Il embrassa ses épaules, son dos, sa nuque, murmurant des mots sans queue ni tête qui parlaient tous d'affection et de révérence. Tu es la plus belle chose que j'ai jamais ressentie, souffla-t-il contre sa peau.
Et Kate, des larmes silencieuses coulant sur son visage, pas de tristesse, mais d'un bonheur pur écrasant, comprit enfin ce que signifiait être complètement vue, complètement désirée, complètement aimée. Les jours qui suivirent cette nuit portèrent une qualité différente, comme si le monde avait changé de couleur, de texture, de température. Kate se réveillait et sentait le changement dans la lumière qui passait par la fenêtre, dans l'odeur des draps qui gardaient encore leur parfum mêlé, dans la sensation de peau encore sensible de tant de caresses. Andrew n'avait pas reculé. Il ne s'était pas replié dans cet endroit distant où il vivait avant. Au contraire, c'était comme si les vannes s'étaient ouvertes d'un coup, et maintenant il ne savait plus comment arrêter de la toucher, de la chercher, de montrer dans chaque petit geste combien elle comptait. Le premier matin après, Kate se réveilla sous des baisers déposés le long de sa colonne vertébrale, lentement, révérencieusement, comme si Andrew redécouvrait chaque centimètre exploré la veille. « Bonjour » murmura-t-elle, la voix rauque de sommeil et d'autres sont faits quelques heures plus tôt. « Bonjour, mon amour » répondit-il contre sa peau, et le terme affectueux la fit sourire. Ce n'était pas la première fois qu'il l'appelait ainsi, mais maintenant il portait un poids différent, une vérité plus profonde. Elle se tourna dans ses bras, s'emboîtant parfaitement contre son corps, leur visage à quelques centimètres, souffle mêlé, yeux ensommeillés se rencontrant. « Ça va » demanda-t-il, passant ses doigts dans ses cheveux en désordre. « Je n'ai pas été trop. » Kate rit doucement, touchant son visage. « Tu as été parfait. Tu as été tout ce dont j'avais besoin, tout ce que j'ai toujours voulu. » Quelque chose se détendit dans ses épaules, comme s'il relâchait une inquiétude qu'il n'avait pu laisser partir qu'à cet instant. « J'ai passé tellement de temps à avoir peur, » confessa-t-il. « Peur de ne pas savoir t'aimer correctement, te toucher, te faire ressentir ce que tu mérites. Et maintenant je sais que ça n'a pas besoin d'être parfait. Ça a juste besoin d'être vrai, honnête et rempli de toi. » Il l'embrassa alors, doucement, profondément, chargé de promesses de plus de matins comme celui-ci, plus de nuits, plus de vie partagée dans chaque contact. L'intimité ne se limitait pas à la chambre. Elle se répandit dans chaque recoin de la maison, infiltrant les moments les plus ordinaires, transformant le banal en extraordinaire. Kate était dans la salle de bain, en train de se laver le visage, quand elle sentit Andrew s'approcher par derrière. Il ne dit rien. Il enlaça simplement sa taille, posa son menton sur son épaule, et la regarda dans le reflet du miroir. « Qu'est-ce que tu fais » demanda-t-elle en souriant, attrapant la serviette pour s'essuyer le visage. « Je te regarde » répondit-il simplement. « J'aime te regarder faire des choses normales. Il y a quelque chose d'intime là-dedans, quelque chose de vrai. » Elle se tourna dans ses bras remontant autour de son cou. « Tu deviens un romantique. »« Je l'ai toujours été » corrigea-t-il. « Je ne savais simplement pas le montrer. » Il l'embrassa là contre l'évier de la salle de bain, avec encore du dentifrice au coin de sa bouche et les cheveux en bataille. Et c'était parfait précisément parce que c'était imparfait. Au supermarché, en choisissant les légumes pour le dîner, Andrew gardait sa main fermement posée sur sa taille. Ce n'était pas possessif au sens du contrôle. C'était possessif au sens « je veux que le monde sache que tu es à moi et que je suis à toi ». Kate remarqua les regards, certaines femmes observaient avec une envie discrète, d'autres avec approbation, mais elle se fichait de toutes. Tout ce qui comptait, c'était la façon dont Andrew la regardait quand il croyait qu'elle ne faisait pas attention, comme si elle était la chose la plus précieuse qu'il ait jamais tenue. « Tomate ou poivron » demanda-t-elle, feignant de ne pas remarquer le regard. « Tu décides » dit-il, mais ses doigts traçaient des cercles sur sa taille sous son chemisier, touchant la peau nue. « Andrew » souffla-t-elle, sentant la chaleur monter. « On est en public. »« Je sais » répondit-il, souriant de cette façon qu'elle reconnaissait maintenant, malicieux, sûr de lui. « Mais je ne peux pas arrêter de te toucher. C'est comme si mon corps avait besoin de confirmation constante que tu es là avec moi. Réel. » Elle se tourna, se hissa sur la pointe des pieds pour l'embrasser rapidement. « Je suis là. Et je ne vais nulle part. » Les dîners devinrent différents. Avant, ils mangeaient dans un silence confortable, chacun perdu dans ses pensées. Maintenant Andrew lui tenait la main à travers la table pendant qu'il mangeait, son pouce dessinant des motifs sur sa paume. « Raconte-moi ta journée » demandait-il, et il écoutait vraiment. Il n'entendait pas seulement, il écoutait. Il posait des questions, s'intéressait, se souciait. Et Kate faisait de même. Elle apprenait ses défis au travail, les collègues qui l'agaçaient, les projets qui l'excitaient.
Des conversations autrefois superficielles gagnaient maintenant en profondeur parce qu'une connexion véritable soutenait chaque mot. Une nuit après le dîner, Kate faisait la vaisselle quand Andrew s'approcha par derrière. Elle attendait déjà l'étreinte, le baiser dans le cou, la proximité devenue constante. Mais cette fois il s'arrêta à côté d'elle, prit un torchon et commença à essuyer les assiettes qu'elle lavait. « Qu'est-ce que tu fais » demanda-t-elle, surprise. « Je t'aide » répondit-il comme si c'était évident. « On fait ça ensemble maintenant. » Tout ensemble. Quelque chose se serra dans la poitrine de Kate. Ce n'était pas seulement la vaisselle. C'était la vie, le partenariat, le choix de partager même les moments les plus banals parce qu'être ensemble valait mieux qu'être seul. Elle posa sa tête sur son épaule un instant, juste pour sentir la présence solide, réelle, constante. « Je t'aime » dit-elle, et c'était la première fois qu'elle le disait à voix haute depuis que tout avait changé. Andrew cessa ce qu'il faisait. Il posa l'assiette, tourna Kate vers lui, prit son visage entre ses mains. « Je t'aime aussi » dit-il, les yeux brillants d'émotion. « Je t'ai toujours aimé. J'apprenais simplement à le montrer. » Ils s'embrassèrent là dans la cuisine éclairée, avec la vaisselle à moitié faite et l'eau qui coulait encore, et c'était parfait. Les nuits restaient intenses. Andrew explorait Kate comme si chaque fois était la première avec révérence, curiosité, dévouement. Il apprenait ce qui la faisait gémir, soupirer, supplier. Et elle l'apprenait lui aussi. Elle découvrait qu'il frissonnait quand elle embrassait cet endroit précis juste sous son oreille, qu'il gémissait quand elle griffait légèrement son dos, qu'il se défaisait complètement quand elle lui chuchotait combien il le voulait. Mais ce n'était pas seulement du sexe. C'était de la connexion, de la vulnérabilité, du choix chaque jour d'être présent, ouvert, prêt à aimer sans réserve. Une nuit, allongé entrelacé après avoir fait l'amour, Andrew traçait des cercles paresseux sur son dos. « Tu sais ce que j'ai réalisé » murmura-t-il. « Quoi ? » ?»« Que j'étais vivant avant, mais que je ne vivais pas. »« Pas vraiment. »« Tu m'as appris la différence. » Kate leva son visage, plongeant dans ses yeux. « Tu m'as appris que ça valait la peine d'attendre la bonne chose. Que la vraie intimité vaut plus que n'importe quelle précipitation. » Ils ce sourire partagé qui n'appartenait qu'à eux, plein de secrets, de promesses, d'avenir. Et Kate sut avec la certitude que seul le cœur peut donner que ce n'était que le début d'une vie de petits gestes qui signifiaient de grandes choses, de contacts qui disaient « je te choisis », d'un amour qui grandissait non pas malgré les jours ordinaires, mais grâce à eux. Parce que le vrai amour ne vit pas seulement dans les grands moments. Il vit dans les matins partagés, dans la vaisselle faite ensemble, dans les baisers volés au supermarché, dans les étreintes par derrière sans raison. Il vit dans les petits gestes qui construisent jour après jour une vie qui vaut la peine d'être vécue ensemble. 3 mois s'étaient écoulés depuis cette nuit qui avait tout changé, 3 mois de découverte, d'intimité croissante, d'une connexion qui s'approfondissait chaque jour. Kate avait l'impression d'être née à nouveau, pas seulement en tant que femme, mais en tant que personne complète, vue, désirée, aimée à tous les sens du terme. La vie avec Andrew était devenue une danse synchronisée. Ils se déplaçaient ensemble dans la maison, dans la routine, dans la vie avec une aisance qui ne vient que quand 2 personnes cessent enfin de lutter contre ce qu'elles sont et se laissent simplement être. Mais ces dernières semaines, Kate avait commencé à remarquer des changements. Petit d'abord, une fatigue qui ne passait pas même après une nuit complète, une sensibilité dans les seins qui la faisait éviter les étreintes trop serrées d'Andrew, des nausées matinales qui apparaissaient de nulle part et disparaissaient aussi vite. Elle essayait de l'ignorer, se persuadant que c'était le stress du travail, le changement de saison, n'importe quoi sauf ce que son cœur lui chuchotait déjà être vrai. Jusqu'à un matin, en se brossant les dents, où l'odeur du dentifrice, le même qu'elle utilisait depuis des années, l'envoya courir aux toilettes. Andrew apparut dans l'embrasure de la salle de bain, le visage inquiet. « Kate, ça va ?» Elle fit signe que oui, se rinçant la bouche, essayant de reprendre contenance. « Oui. Ça doit être quelque chose que j'ai mangé hier, mentit-elle. » Mais sa propre voix ne semblait même pas convaincante à elle-même. Andrew ne parut pas à croire, mais n'insista pas. Il lui tint simplement les cheveux en arrière, passa une main réconfortante dans son dos, et resta là, présent, comme il l'était désormais toujours. Kate acheta le test en rentrant. 3, en réalité, parce qu'une partie d'elle avait besoin d'une triple confirmation pour croire ce qu'elle savait déjà être vrai. Elle attendit qu'Andrew parte à une réunion de travail, s'enferma dans la salle de bain, main tremblante en ouvrant la première boîte. Relut les instructions 3 fois, même si elle savait exactement quoi faire. 3 minutes.
Il fallait attendre 3 minutes. Ce furent les 3 minutes les plus longues de sa vie. Kate s'assit sur le bord de la baignoire, les yeux rivés sur le petit bâtonnet en plastique posé sur le lavabo. Son cœur battait si fort qu'elle l'entendait, sentait le pouls dans ses doigts, sa gorge, ses tempes. Elle pensa à Andrew, à la façon dont il s'était transformé ces derniers mois, à l'homme qui avait appris à aimer sans peur, à toucher sans hésitation, à être présent sans réserve. Elle pensa à l'avenir qu'ils avaient commencé à construire ensemble, brique par brique, baiser par baiser, moment partagé après moment partagé. Et elle pensa à ce qu'un test positif, parce qu'une partie d'elle savait déjà qu'il serait positif, signifierait pour eux. Pour l'amour encore si neuf, si fragile, si précieux. La sonnerie du téléphone retentit. 3 minutes. Kate se leva, jambes tremblantes, et prit le test. 2 lignes, rose foncé, incontestable. Elle s'assit à nouveau, fixant le résultat. Puis elle fit le 2e test, puis le 3e. Tous identiques, tous confirmant ce que son corps essayait de lui dire. Elle était enceinte. Des larmes commencèrent à couler sur son visage. Elle ne remarqua même pas quand elle se mit à pleurer. Ce n'était pas de la tristesse. Ce n'était pas de la peur. C'était un mélange écrasant d'émotions qu'elle ne pouvait nommer joie, terreur, espoir, incertitude. Comment allait-elle le dire à Andrew? Comment allait-il réagir? Il venait à peine de commencer cette nouvelle phase de leur relation. Serait-ce trop tôt? Kate secoua la tête, coupant court aux pensées qui s'emballaient. Elle connaissait Andrew, l'homme qu'il était devenu, l'homme qu'il avait toujours été, juste caché sous des couches de peur et d'insécurité. Il serait incroyable. Elle le savait avec la même certitude qu'elle connaissait son propre nom. Kate prépara la révélation avec soin. Elle ne voulait pas simplement le lui dire. Elle voulait créer un moment, quelque chose dont il se souviendrait toujours. Elle prépara son dîner préféré, dressa la table avec soin, alluma des bougies, mit une musique douce. Et à côté de son assiette, elle laissa une petite boîte blanche nouée d'un ruban argenté. Dedans, une paire de minuscules chaussons gris pour bébé minuscules, parfait, et un mot écrit de sa main, « Notre amour a maintenant un battement de cœur de plus ». Elle entendit la clé dans la serrure, le bruit familier de ses pas, le soupir las de quelqu'un qui venait de passer la journée en réunion, puis le silence quand il remarqua probablement la table dressée, les bougies, le soin dans chaque détail. Kate, aplatait-il, la voix curieuse. Dans la cuisine, répondit-elle, essayant de garder une voix stable. Andrew apparut dans l'embrasure, cravate déjà desserrée, manche de chemise roulée. Il s'arrêta, regarda autour de lui, un lent sourire se formant. Qu'est-ce que c'est que tout ça? Dîner spécial. Assieds-toi, dit-elle, les mains légèrement tremblantes en versant du vin dans son verre, de l'eau dans le sien, un détail qu'elle espérait qu'il ne remarquerait pas encore. Il obéit, mais ses yeux la suivaient, remarquant quelque chose de différent, quelque chose qu'elle ne disait pas. Ils mangèrent, parlant légèrement de sa journée, de son travail à elle, de rien et de tout à la fois. Kate arrivait à peine à manger, son estomac retourné par la nervosité, son cœur battant d'anticipation. Enfin, une fois les assiettes débarrassées, elle poussa la petite boîte vers lui. « C'est quoi » demanda Andrew en la prenant, sentant le poids léger. « Ouvre » dit-elle, la voix plus tremblante qu'elle ne l'aurait voulu. Il défit le ruban, ouvrit le couvercle, écarta le papier de soie, et s'arrêta. Complètement. Kate observa son visage changer, confusion d'abord, puis compréhension lente, puis quelque chose qu'elle ne pouvait nommer, choc, joie, peur. Il prit les chaussons pour bébé avec des doigts tremblants, si petits dans le creux de sa main, puis lut le mot une fois, 2 fois, comme si les mots pouvaient changer s'il les relisait. Quand il leva enfin les yeux vers elle, ils brillaient, humides de larmes contenues. « Tu es, nous sommes enceintes » acheva-t-elle parce qu'il semblait incapable de prononcer le mot. « Je suis enceinte, Andrew. Nous allons avoir un bébé. » Pendant un moment, il ne bougea pas. Il resta simplement assis là, tenant ses minuscules chaussons, la regardant comme s'il voyait un miracle. Puis il se leva si vite que la chaise manqua de basculer. Il contourna la table en 3 grandes enjambées, s'agenouilla devant elle, ses mains allant immédiatement à son ventre encore plat, touchant avec une révérence qui fit monter de nouvelles larmes aux yeux de Kate. « Il y a un bébé là-dedans » souffla-t-il, la voix pleine d'émerveillement. « Notre bébé ?» Kate hocha la tête, incapable de parler, les larmes coulant enfin librement. Andrew pressa son front contre son ventre, ses épaules tremblant. Elle comprit qu'il pleurait, silencieusement, mais intensément.
Je vais être papa, dit-il, plus pour lui-même que pour elle. Nous allons être parents. Il leva son visage, et Kate vit tout là, amour, joie, peur, détermination. Elle vit l'homme qui avait appris à aimer sans réserve faire un autre pas de géant vers une vulnérabilité encore plus grande. Je vais vous aimer tous les deux, promit-il, la voix ferme malgré les larmes. Chaque jour, de toutes les façons. Vous êtes mon monde entier maintenant. Kate glissa de la chaise pour s'agenouiller avec lui sur le sol. Ils restèrent ainsi à genoux au milieu de la cuisine, s'enlaçant, pleurant des larmes de joie, de peur et d'espoir. Tu es heureux, demanda-t-elle, ayant besoin de l'entendre. Andrew recula juste assez pour plonger dans ses yeux. Il prit son visage entre ses mains, ses pouces essuyant les larmes. Heureux ne commence même pas à décrire ce que je ressens, dit-il. J'ai peur et je suis excité et reconnaissant et complètement amoureux de toi et de cette vie que nous avons créée ensemble. Il l'embrassa alors, profondément, chargé de promesses et de gratitude et d'un amour si intense qu'il semblait déborder. Quand ils se séparèrent, Andrew posa à nouveau sa main sur son ventre, comme s'il pouvait déjà sentir la vie qui grandissait là. « Salut, petit » souffla-t-il, la voix douce, pleine de tendresse. « C'est moi, ton papa. Et je t'aime déjà plus que je ne croyais possible d'aimer quelqu'un. » Et à cet instant, avec les bougies vacillantes autour d'eux, les minuscules chaussons sur la table, sa main sur son ventre, Kate sut que tout avait valu la peine. L'attente, la frustration, les années de silence, tout avait mené à cet instant, à cette famille, à cet amour qui ne cessait de grandir, de s'épanouir, de créer la vie. Les 9 mois qui suivirent furent un voyage de transformation. Kate regardait son propre corps changer, son ventre s'arrondir, abritant la vie qu'ils créaient ensemble. Mais plus impressionnant encore que les changements physiques furent ceux d'Andrew. Il était devenu encore plus attentionné, si c'était possible. Il se réveillait au milieu de la nuit quand elle ne pouvait pas dormir, massant ses pieds gonflés, apportant de l'eau, restant simplement là, présent. Il parlait à son ventre chaque soir, racontant sa journée, lisant des histoires, chantant faux des chansons qui faisaient rire et pleurer Kate en même temps. « Tu vas être un père extraordinaire, dit-elle une nuit, le regardant la main sur son ventre, sentant les coups de pied du bébé. « Je vais essayer, répondit-il, les yeux brillants d'émotion. Chaque jour, j'essaierai d'être le père et le mari que vous méritez tous les deux. » La pièce qui servait de bureau de fortune se transforma en chambre d'enfant. Andrew peignit les murs en gris doux, monta le berceau avec un soin méticuleux, accrocha des rideaux qui filtraient la lumière en ton doré. Kate rangea les minuscules vêtements, impossible de croire que quelque chose d'aussi petit habillerait bientôt un vrai être humain. Ils choisirent le prénom ensemble, allongés dans le lit un dimanche après-midi paresseux, mains entrelacées sur le ventre désormais énorme. Charlotte, suggéra Andrew. J'ai toujours aimé ce prénom. Ça veut dire forte et libre. Charlotte, répéta Kate, testant le son. Charlotte. J'adore. Et ainsi leur fille eut un prénom avant même de rencontrer le monde. Le travail commença un mardi à l'aube. Kate se réveilla avec une douleur basse, constante, différente de tout ce qu'elle avait ressenti avant. Elle toucha l'épaule d'Andrew, la voix calme malgré la nervosité. Andrew, je crois que c'est le moment. Il se redressa si vite qu'il manqua de tomber du lit, yeux écarquillés, cheveux en bataille, en pyjama. Maintenant? Tout de suite? Tu es sûr? Qu'est-ce que je fais? Où est le sac? Où sont les clés? Kate prit son visage entre ses mains, le forçant à regarder dans les yeux. Respire, dit-elle en souriant malgré la contraction qui montait. On s'est entraîné. Tu sais quoi faire. Andrew inspira profondément, puis encore. Et puis la partie pratique de lui prit le dessus. Il l'aida à s'habiller, attrapa le sac déjà prêt, appela l'hôpital pour prévenir qu'ils arrivaient. Dans la voiture, il lui tint la main à travers chaque contraction, comptant avec elle, respirant ensemble, offrant des mots d'encouragement. « Tu es la femme la plus forte que je connaisse », disait-il chaque fois qu'une contraction passait. « Tu peux le faire. Nous pouvons le faire. » À l'hôpital, Andrew ne la quitta pas d'une seconde. Il lui tint la main quand la douleur devint insupportable, essuya la sueur de son front, chuchota des mots d'amour et d'encouragement quand elle croyait ne plus pouvoir. « Je n'y arrive plus », cria-t-elle à un moment épuisé, désespéré. « Si, tu peux », insista-t-il en embrassant son front. « Tu es déjà en train de le faire. Encore un peu, mon amour. Encore un peu, et elle sera là. »
Et puis, après des heures qui semblèrent à la fois éternelles et instantanées, le premier cri de Charlotte emplit la pièce. Kate s'effondra sur l'oreiller, épuisée, pleurant, riant, ressentant un mélange écrasant de soulagement, de joie et d'un amour si intense qu'il semblait impossible à contenir dans sa poitrine. « C'est une magnifique petite fille en pleine santé », annonça l'infirmière, nettoyant rapidement le bébé avant de le poser sur la poitrine de Kate. Et là, enfin, elle était. Charlotte, petite, parfaite, avec une expression indignée sur son minuscule visage rouge, poings serrés, yeux fermés contre la lumière du nouveau monde. Kate la regarda, puis Andrew, qui se tenait à côté du lit, larmes coulant librement sur son visage, yeux rivés sur sa fille comme s'il voyait un miracle. « Tu veux la tenir ?» demanda Kate en lui tendant le bébé. Andrew hocha la tête, incapable de parler. Il tendit les bras avec un soin révérencieux, comme s'il tenait quelque chose de sacré. Et quand Charlotte fut placée dans ses bras pour la première fois, quelque chose en lui se brisa et se reconstruisit en même temps. « Salut, Charlotte » souffla-t-il, la voix tremblante. « C'est moi, ton papa. Et toi, tu es parfaite. » Il la tint comme s'il ne voulait jamais la lâcher, embrassa son petit front, ses doigts encore plus petits, murmura des promesses de protection, d'amour et de dévouement. Kate regardait, son cœur si plein qu'il semblait impossible de ne pas déborder. Voici sa famille, complète, réelle, plus belle que tous les rêves qu'elle avait jamais faits. Les premiers jours à la maison furent un chaos de couches, de tétées toutes les 2 heures, de manque de sommeil, et d'un bonheur si pur que tout était supportable. Andrew se révéla être un père naturel. Il changeait les couches sans se plaindre, se levait pour les tétées de milieu de nuit, marchait dans la maison avec Charlotte contre son torse, chantant doucement jusqu'à ce qu'elle s'endorme. Kate observait ces moments, souvent de loin, juste pour apprécier la vue de l'homme qu'elle aimait en train d'aimer leur fille avec une intensité qui la laissait sans voix. Un après-midi, Kate se réveilla d'une sieste et trouva Andrew dans la chambre de Charlotte, assis dans le fauteuil d'allaitement avec le bébé endormi dans ses bras. Il la regardait simplement, comme s'il mémorisait chaque détail de son minuscule visage. « Elle est si petite » souffla-t-il quand il remarqua Kate dans l'embrasure. « Si parfaite. Parfois je n'arrive toujours pas à croire qu'elle est réelle, qu'elle est à nous. » Kate s'approcha, s'assit sur l'accoudoir du fauteuil, sa main posée sur son épaule. « Elle est réelle. Et elle est à nous. Et regarde quel père incroyable elle a. » Andrew leva les yeux vers elle, brillants. « J'ai toujours cru que je ne savais pas aimer, » confessa-t-il. « Mais tu m'as appris. Tu m'as montré que je n'étais pas brisé, juste en attente de la bonne personne pour m'apprendre. » Kate se pencha, l'embrassa doucement. Nous nous sommes appris l'un l'autre. Les semaines passèrent, puis les mois. Charlotte grandissait trop vite, selon Andrew, qui pleurait chaque vêtement devenu trop petit. Elle commença à sourire, d'abord des réflexes, puis de vrais sourires qui illuminaient son petit visage et faisaient fondre complètement ce qui restait de résistance chez Andrew. Kate les regardait tous les deux ensemble et voyait la transformation complète. L'homme qui avait eu peur de toucher passait maintenant des heures avec sa fille dans les bras. L'homme qui gardait ses émotions criait maintenant ouvertement dès que Charlotte faisait quelque chose de nouveau, se retourner, tenir un jouet, émettre un son qui ressemblait à « da ». Un dimanche après-midi, tous les trois étaient dans le jardin, Charlotte sur une couverture d'enlève, Andrew allongé à côté d'elle faisant des grimaces qui arrachaient de délicieux gloussements au bébé. Kate regardait de loin, le cœur si plein qu'il semblait impossible d'y ajouter quoi que ce soit. Andrew leva les yeux, croisa son regard. Il tendit la main, l'invitant à les rejoindre. Kate s'allongea de l'autre côté de Charlotte, tous les trois formant un petit cercle sous le soleil de l'après-midi. « Tu sais à quoi je pensais ?» dit Andrew, regardant le ciel bleu, sa main tenant celle de Kate par-dessus le corps de leur fille. « À quoi ? Que j'ai toujours été cet homme, ce père, ce mari. J'attendais simplement que tu me ramènes à la vie. » Kate serra sa main. « Et moi j'ai toujours su que cet homme existait en toi. Il avait juste besoin de temps pour émerger. » Charlotte fit un petit bruit, quelque chose entre un cri de joie et un rire, attirant leur attention à tous les deux. Ils la regardèrent, puis se regardèrent, et sourirent. « Elle grandira en sachant ce que signifie être aimée, » dit Andrew. « Complètement, sans réserve, sans peur. Parce qu'elle t'a, toi, » répondit Kate. « Elle nous a, nous. » Ils restèrent là tandis que le soleil descendait à l'horizon, peignant le ciel en doré et rose. Une famille imparfaite, réelle, construite sur des silences brisés et le courage de recommencer. Et tandis que Charlotte babillait en qu'Andrew fredonnait doucement.
que Kate ressentait la paix complète qui ne vient que quand on a trouvé sa place dans le monde. Elle pensa, si le vrai amour existe, c'est exactement à ça qu'il ressemble. Pas dans les grands gestes ou les déclarations dramatiques, mais dans les dimanches paresseux dans le jardin, dans les moments partagés au milieu de la nuit, dans les mains tenues par-dessus le corps d'une fille, dans les regards qui disent tout sans besoin de mots, dans un homme qui a appris à toucher, dans une femme qui a enseigné, dans un enfant né d'un amour qui a enfin trouvé son chemin. C'était leur maison, construite sur les ruines du silence, élevée avec courage et vulnérabilité, cimentée par un amour qui grandissait chaque jour. Et elle était parfaite précisément parce qu'elle était réelle. Kate regardait par la fenêtre de la chambre, observant Andrew dans le jardin avec Charlotte dans les bras. Il lui montrait les fleurs, lui chuchotant des choses qu'elle ne comprenait pas encore mais qui un jour auraient du sens. Et elle réalisa, le vrai amour n'arrive pas comme un coup de tonnerre. Il arrive dans le silence des mains qui ont enfin appris à toucher. Il arrive dans le courage d'un homme qui a décidé de traverser la peur. Il arrive dans la patience d'une femme qui a attendu, cru, enseigné. Leur mariage n'avait pas commencé cette nuit-là dans la cuisine. Il avait recommencé. Et parfois recommencer est l'acte le plus courageux de tout parce qu'il exige d'être vulnérable quand il est plus facile de se protéger, de tendre la main quand il est plus sûr de se replier, d'aimer même quand on ne sait pas comment. Andrew avait appris le langage du toucher. Kate avait appris le pouvoir de l'attente. Et ensemble ils avaient construit quelque chose qu'aucun d'eux n'aurait imaginé possible, une maison faite de peau, de murmures et de promesses tenues. Et toi? As-tu déjà pris le temps de regarder autour de toi et de réaliser que peut-être l'amour que tu cherches est déjà là, attendant simplement que tu aies le courage de le saisir?